Ҫӗнӗ ҫул уявӗ тӗлне ҫӗнӗ фильм. Ҫынсем легендӑсем ярӑм Валерий Львов совет боксерӗ ҫинчен ӳкернӗ фильмпа пуянланчӗ. Унта тӗнче чемпионӗн спортри ҫулне, унӑн ӑсталӑхне тата ҫитӗнӗвӗсене кӑтартса панӑ. Премьерӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Мухтавлӑ спортсмен Валерий Константинович Львов чӑваш ятне тӗнче шайӗнче ҫӗклеме пултарнӑ. 14 ҫултанах боксра ӑсталӑхне туптанӑ каччӑ Валериан Соколов ентешӗ пек пулма ӗмӗтленнӗ. Парӑнмасӑр хатӗрленни, хӑюлӑх тата чӑтӑмлӑх унӑн тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме май панӑ. СССР ҫамрӑкӗсен чемпионатӗнче Валерий Константинович чи лайӑх боксер ята тивӗҫнӗ. 1975 ҫулта СССР халӑхӗсен спартакиадинче ҫӗнтернӗ. 1978 ҫулта вара тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне тумхахлӑ ҫула парӑнтарса мӗнлерех утнине Валерий Львов фильмра хӑех каласа парать. Два нокдауна сразу видно, что и, э, и дает победу Видуяну преимущество Рэй Леонарду. Вот и все. После этого я бою, конечно, расстроился. Как говорится, чуть там плакал, как говорится. Фильмра интервьюпа пӗртанах архиври сӑнӳкерчӗксемпе видеосене те усӑ курнӑ. Аслисем ҫеҫ мар, ачасем те хапӑл туса йышӑнчӗҫ ӑна. Эпӗ те Львов пек чемпион пуласшӑн. Фильм мухтавлӑ ентешсене халаллакан 2022 ҫулта та куракансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.